sur suri rwnai Ratan Lal Nath dati dati greptar ma khlainai. Ex Amra Bangali neta Ratan Lal Nath dati dati greptar ma khlainai. Ex Amra Bangali neta ge Ratan Lal Nath, Ratan. Inqilab Zindabad. Zindabad, zindabad. Inqilab Zindabad. Zindabad, zindabad. Inqilab Zindabad. Zindabad, zindabad. Inqilab Zindabad. Zindabad, zindabad. TYF ni birodhi, TYF ni tinini protibad misilo dole dole phai bai de. Phai bai de, phai bai de. TYF ni protibad misilo dole dole phai bai de. Phai bai de, phai bai de. Inqilab Zindabad. Ei, flag di, flag di, flag di. Hasteni lukurok saimano. Hasteni lukurok nukha saimankha, se rajyoni montri, mangwnang montri Ratan Lal Nath, chini leader of opposition, chini hasteni susontan, mangwnang Jitendra Chaudhury mohodoyno jat tisawi somogro tribal somajno, somogro tribal somprodaino opomanito khlaimani chwng nukha. Omtwi hai opoman khlaimani jagao bwchawibo tothakothito jara Tiprasani kok sanai, dophani kok sanai, IPFT Tipra Mothani kuno ekjon MLA, kuno ekjon montri aboni biruddhe sur tisaya. Chwng tini TYF kha dumung phunugwi, dikkar janogwi, rajyoni montri Manik Saha thani chwng dabi sano. Rajyoni montri, mangwnang montri Ratan Lal Nath ni podotyag khlainani nangnai, wngya khai chini andolon bwthak glak. Obo hai khe bo chini hasteni Tiprasa somprodai, tribal jara upojati ongsoni bororokno jat tisawi bo opoman khlaimani obo chwng TYF kuno babe mani glak. Rajyoni tongkosong lukurok, susikkito somaj, kebo phano obono mani glak. O opoman chwng maniya, bono chwng dikkar janogo.